Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law, ya ten kaw na, 2024 ning Nowemba shata 16 ya shana lu la da buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kaw nna tang madun sa wa na nngai. Kunglaw mare kaw Myen hpyen gumshem dap kawn, nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, asak si sum mat ai mung masha ni a makoi mayang akyu hpyi hpung lamang hpe, Nowemba 16 ya shani hkying 1 PM aten hta, Laiza kaw galaw ai lam nga ai re. Asak si sum ai marai jahku hta nta masha dinghku nawng, asak si sum mat ai mung lawm ai re. Si sum mat ai ni gaw, Salang Lazum Lum Wa, asak 36 ning, Sara Num Mun Mai asak 36 ning, Kasha Lazum Myu Jat Awng asak 13 ning, Lazum Sara Seng asak 11 ning, Lazum Mun Seng Ban asak 7 ning, Lazum Sut Zai Li asak 5 ning, Shadang Gaw Lu Gun Seng Mawng asak 9 ning, Shadang Sumlut Mung Htoi Awng asak 11 ning hte, Shayi Lashi Tawm San asak 10 ning ni rai nna, hkala hkrum ai ni yawng marai 11 nga ai hta, marai sanit gaw hkala sawng ai re hpe chye lu ai. Kunglaw mare KBC nawku jawng wang kaw shanu nga ai hpyen yen mung masha ni gaw, Nmawk hte Hkuli kaw na hpyen gaw yen wa ai mung masha ni rai nna, dai nawku jawng wang kata hpyen yen htinggaw hkunjan shanu nga ai re hpe mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn nbungli bawm hte bawm wa jahkrat gasat ai hta, Kunglaw mare nawku jawng kaw langai, ginra htingnu kaw langai wa hkrat kapaw ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Kunglaw mare hta gasat poi n nga ai rai tim, ya na zawn Myen hpyen gumshem dap kawn, masing nga nga hpyen nga shara n re ai mung shawa ni nga ai shara, nawku jawng wang hpyen yen dabang ni hpe masat shingtai tawn nna bawm jahkrat ai gaw, mungkan a tara hpe tawt lai ai masa re lam, mung masha ni tsun nga ma ai hpe shi saw labya amying shiga jaw da ai re. Nawng Lut ginwang masat 26 dap dung kata KIA pawng bawm hpyen hpung ni, Sezin kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap hpe, Nowemba 14 ya shani kaw na matut manoi htim gasat nga ai lam, shawng lam shi sawk ni shiga jaw la ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn gasat gala majan byin ai, tam mahkan Sezin ginra de Nowemba 15 ya shani, hkying 11 AM aten daram hta mung, nbungli bawm wa jahkrat bun ai lam nga ai hte, Panche Shwi-tui lam mazup kaw mung, KIA hpyen hpung ni hte SNA Pyithu Sit hpyen hpung ni laja lana gasat poi byin ai lam ni nga ai re hpe, matut sagawn chye lu ai. Gasat gala majan byin ai shara gaw mung shawa ni shanu nga ai mare hte, tsan ai shara hta rai tim Myen hpyen gumshem dap a n tara ai lai ladat hku nna, mung masha ni nga ai shara de laknak kaba gap ai lam, hpyen n nga ai mung shawa ni shanu nga ai shara de du hkra, nbungli bawm wa jahkrat bun ai lam ni a majaw, tam mahkan ginra, Sezin hte Panshe hkan, shanu nga ai mung shawa ni mung, shim lum lam n nga hkrit tsang lasha shanu shingbyi nga ra ai lam, buga masha ni shana wa ai hpe shi saw Uru Brang shiga jaw da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba pawng bawm hpyen hpung ni hte, tamma masum masum kata na Myen hpyen gumshem dap ni, gasat gala majan byin ai hta, Myen hpyen gumshem dap maga na, Seng Tawng mare mung masha ni a dum nta 270 jan, jahten kau ya ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn, Seng Tawng mare mung masha ni a dum nta 175 hpe gaw, wan nat jahten kau ya nna, dum nta 68 daram hpe gaw, Myen hpyen gumshem dap a laknak kaba si kapaw hkrat ai majaw, hten za hkrum mat sai re, dum nta 30 daram gaw, lagu lagut ni kaw na jahten sharun kau ya ai lam ni nga ai re hte, dum nta yawng gaw 270 daram, hten za hkrum mat ai re hpe sagawn chye lu ai. Ya aten Seng Tawng mare kata sai ang ai ni kaw na, ginra jasan ai lam ni galaw nna, Seng Tawng mare mung masha ni yawng ngu na daram mung, tinang dum nta de bai wa nga shanu nga sai re hte, dum nta hten za hkru hkrum mat ai mung masha ni hpe mung, sai ang ai kaw nna lit la lakawn ya nga ai lam, sai ang ai salang ni tsun shana wa ai hpe, shi saw Uru Brang shiga jaw da ai re. Jinghpaw mung ginra shara shagu ngu na daram hta malu masha sha n-ga, jaksau manu ni lani hte lani grau grau nna rawt tsaw wa ai majaw, mungchying mungshawa ni yak hkak hkrum nga ai lam na chye lu ai. Myitkyina Waimaw ginra kata jaksau mawdaw n shang mat ai majaw, ya aten sau ga lam mi hta myen gumhpraw 5000 du mat nna, hkawm sa hkawm wa lam hta grai yak hkak mat ai lam Waimaw mare masha langai gaw ya na zawn tsun dan wa ai re. Ke guk ra, ke guk ra, ni, panan lo chu, hu ging ni nu ke guk ra. So phuk yang a, ngoi hu a guk ru e, ana chame je a, no, ke phung phung yang la na ra ka long a, hkakyo pe ngai la ma ba, ngoi hu a guk ru e, zo shau a phuk ru e, ana mu ra na re, so re, tung bai ta tabu, a ja ni tabu re, ngo mui ngo hkying ngai pya wa, amung ya sangke so re daga lai ngo mui ngai pya wa, amung e ke guk re. Ya na zawn, Jaksau htaw mawdaw ni n shang mat ai majaw, sau seng nkau hkan sau n nga mat nna, seng bat kau ai ni law law nga mat ai majaw, nkau seng hkan manu hpu hpu hte mari lang ra ai re hpe na chye lu ai. Ya aten Jinghpaw mung ginra kata hpyen yen mung masha ni law law nga nga ai rai nna, buga de wa na yit sun hkauna galaw lu galaw sha na mung shim lam n nga, lani hte lani karum n chyum lam mung yawm mat ai hte, ja gumhpraw tam lam n nga, malu masha ni hte Jaksau ni gaw grau grau na manu rawt tsaw nga ai majaw, mung masha ni lam shagu hta grau yak hkak wa na hpe myit tsang nga ma ai lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Dumbang mare na mung masha ni dai ning laman hta mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, yit sun hkauna mamdan shu la na lam hta yak hkak nga ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten mung shawa ni mangai ten rai sai majaw, mam ni dan la shu la ra sai rai tim, hpyen masa mung masa lam, hkrun lam mayak ni a majaw, kaga ginra de htaw shalai du hpaga galaw na matu mung, yak hkak ai sha n-ga, mam manu ni mung shawoi shaning hkan na hta, manu hkrat mat ai lam ni byin hkrum nga ai re nga nna, ginra masha langai tsun dan wa ai re. Ginra kata nga ai mung masha ni, hkrun lam mayak amyu myu, gun rai manu, Jaksau manu ni lani hte lani rawt tsaw wa ai majaw, mari lu mari sha, galaw lu galaw sha lam ni hta mung, myit ginchyum chyat dut dang nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Dumbang mare na mung masha ni gaw, law malawng yit sun hkauna hpe, kanbau bungli shatai let, htinggaw 600 grup yin shanu shingbyi nga re lam, shi sawk Abawk shiga jaw da ai re. Putau ginra Hkawnglang Hpu mare hta Nowemba praw kaw nna, n-gu malu masha manu ni ladu lai rawt tsaw wa ai majaw, mari lu mari sha lam ni hta yak hkak wa nga ai lam ginra masha ni tsun shana wa ai kaw n chye lu ai. Ya ten mare kata na mung masha ni shani kadum sa nna, kanbau nga ai ni law malawng rai nga ai rai nna, n-gu manu ni ladu lai rawt tsaw wa ai majaw, mung masha ni myit ginchyum chyat dut dang nga ai lam, ginra masha langai shana wa ai kaw n chye lu ai. Mare kata hta shawoi n-gu buri mi kaw, sen 2 daram rai yang, ya aten hta sen 4 ram du nga sai sha n-ga, kaga Jaksau hte gun rai manu ni mung htam lahkawng ram rawt tsaw nga sai lam matut sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hte KIA punghpawm hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai majaw, hkrun lam pat nna, gun rai n shang mat ai re nga nna, ginra masha ni shana wa ai hpe shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai re. Gasat gala majan a majaw pat tawn da ai Myitkyina Mandalay lam kaba hpe matut nna pat tawn da ai majaw, hkawm sa hkawm wa galaw ai lam ni hta mayak hkrum sha nga ai lam hkrun lam hkawm masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya aten gun rai htawm mawdaw kaji ni gaw nam lam hku nna lai wa lai sa galaw nga ai rai tim, mawdaw lam maw kaba hpe matut nna naw pat da ai majaw, hkrun lam hkawm mung masha ni hte mawdaw gau let kan bau nga ai ni gaw mayak amyu myu hkrum sha nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Lai wa sai August praw 8 ya shani kaw na Myen hpyen gumshem dap hte KIA punghpawm hpyen hpung ni gasat gala byin ai kaw na, Myitkyina Mandalay mawdaw lam maw kaba hpe pat tawn da ai gaw dai ni du hkra matut pat da ai majaw, Jinghpaw mung ginra kata gun rai manu ni rawt tsaw wa ai hte, lusha ni dum hprut wa ai lam ding yang byin nga ai re lam, shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.